Da vun die Sachen, die was du finden kannst. Es ist zwar alles schön und gut, aber es ist ein bissel blöd, wenn es ohne Untertitel auf Englisch. Ich mein, Englisch ist nicht das Problem. Das ist halt alles ein wenig verzerrt, das macht die Sache nicht ganz einfach. Und machen wir so. Das macht die Sache nicht ganz einfach und ja, dann weißt du dann nicht wirklich, was da los ist. Ach du Scheiße, du! Ah. Sehr fix. Mach's kaputt! Mach's kaputt! Cool, das ist irgendwie. Ammo, take it. Stirb! Stirb! Gut gemacht, Samurai! Hammer schön gemacht! Gut. Waffentechnisch schaut's aber nimmer ganz so gut aus bei mir. Oh, der wird jetzt schon da. Okay. Nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben. Oh, Gott sei Dank. There should be one more. Ah, noch einer! Scheißdreck. Take your time. I'm fine down here. Ja, richtig. Da ist er! Ah, recht ist. Oh. Hear that? Sally? Sally, it's me, Booker. Now, you come out now. Sally? Dear, do you hear me? It's me, Booker. Now listen, dear. You come out right now! Mr. DeWitt, she's not coming. Now let's get the rest of these vents sealed. It's the only way. Na, dann machen wir noch zu, oder? Hey. Herrschaft. Ja. Nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben, nix außergeben. Oh, merci. It's the last one. Where's the exhaust? In the toy department. Bei den Spielwarenladen. Ernsthaft? Locked. Mach auf! Elizabeth? I'll give it a whirl. Probier's einmal, ja. Done. I gotta get my act together. I gotta get my act together. So. Jetzt ruckel halt nicht so. I don't feel clean. I should bathe. I'll be late. Can't be dirty, though. Watch it. Got company. Die da Wischi. Yes, this cynicism is all the rage. Expose your frailties to me! Ah! Aus wie King. Scheißdreck. Mr. DeWitt, catch! Great. Ich stirb, ich stirb, ich stirb, ich stirb. Ich stirb, ich stirb. Ich stirb, ich stirb. Kreuzteufel. Also diese. Oh. Elizabeth! There! That one! Dezente Nahtoderfahrungen sind echt nicht so mein Ding. Naja, ein Raucher ist nicht gut. Money, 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 money. Gut, passt. Also, müssen wir jetzt weiter die Luftschächte noch verschließen, oder was machen wir jetzt? Locked from the other side. How the hell are... Look. Was? I think I can squeeze through. Give me a boost. Frei! Machen wir glatt! scurrying this way. Was? What's taking so long? Geh weg. Come on! Just give me a second. Schick die Mädel! Oh. Ah, sag's net! Geh her! Da bist du gschoot, yeah! Ah, da is noch einer. Und noch einer! Ah, hast du's gschafft? Mei! Muss schon sagen, 2 Minuten zu früh, Mädel. You don't seem any worse for wear. Speak for yourself. Go ahead. Nimm ich glatt. So. Weiter geht's. Also, ich weiß zwar, ich hab keinen Plan, wo wir jetzt sind. Und ich hab auch nur so eine leise Ahnung, was wir machen könnten. Müssen. Aber egal. Ah! Oh, Schmerzenslaute! Oh. Wieder mal astreine Soundkulissen. Aha. Sauber. Wieder auf? Na. All right, let me go check the exhaust vent. Mach es, tu es. No sign of her. Looks like we'll need to turn up the thermostat if we're gonna flush her out. It's over that way. Dreh den Thermostat hoch, das machen wir. Also, wo lang? Okay. Na, eben nicht. Gut, dann gehen wir halt da lang. Herrschaft. Geht's wieder keiner aus da drin? Ja! We need to head for that thermostat. It's our only option. Also, wenn's rot leuchtet, dann hab ich schon. Gut. Ja, auf geht's. Thermostat's right there. Turn the heat up. I'm not going to burn her. It's the only way to bring her to us. If you won't do it, I will. Just give me the word. Ei, du schon. Turn it up. What? Ja, gut, dann mach's halt. Turn the goddamn thermostat up. Do you hear that? We need to get back to the exhaust before we lose the girl again. Wieder, schnell! Sally, come out! Mach die Tür auf! It isn't working. I told you she's coming. Mach halt die Tür auf, du Depp, du Blöder! Oh. It isn't working. Turn it off. Turn it off. It's not gonna work. We have to turn it off. We are hurting her. Da geh außer, schnell, Mädel! Geh außer, schnell! Da geh her! Sally? Geh her! Sally, it's Booker. It's me. Sally, come on. I'm gonna get you out of here. Sally! Come out here right now! Ah! No. Ah, Kruzifix! Ah! Wow! Ah, Scheiße! Big Daddy! Oh, er kann ja springen und die Bohrer rein. Das ist ja super schön für den. Ah, ah, ah. Ah. Alter! Go ahead. All right. Whoa! Ah! Fuck! Nimm das! Ah! Ah! Mr. DeWitt, the girl! Sally! Sally! Geh jetzt, bitte! DeWitt! It's okay, Sally. Is she? Look, it's her. She's come to see you. We're going home. Do you want to go home? Don't, please, don't. I'm here. I just want to take you home. You're back. You're back. You're hurting her. She's got to come with me. She's not your child. She is mine. Let her go! Let her go! She's mine! Shut it down! Shut down the machine! Shut down the machine! Shut it down! I remember all of it. That poor child. She wasn't yours, Comstock. No, no. I wasn't. No, no, no. Yet you had to have me, didn't you? No, this isn't right. When the guilt was too much, you turned to us to solve your problem. To provide a place to go where you might forget. Where there never was an Anna in the first place. Comstock was never one to own up to his errors, was he, brother? Never comfortable with the choices he made. Always seeking someone else's life to claim as his own. Elizabeth. Child. I am so sorry. No, you're not. But you're about to be. Ah. Ja, Kruzifix. Wow. Wow. Ach du Scheiße, Alter. Das war's jetzt erstmal, oder wie? Ja, das war's. Also du musst, okay. Jetzt vorweg. Für 15 Euro. Ein stolzer Preis, weil lang war's nicht. Lang war's nicht. Aber, also, brutal. Boah. Leute, wenn's es eich nicht ganz angeschaut habt, und wenn's jetzt nur den Teil seht oder nur das Fazit oder sonst irgendwas, mir ist das völlig gleich. Halt's eich, halt's eich, Leute. Ich bin der Dude und es hat mich gefreut, eich unterhalten zu haben. Haut's eine, Burschen.